pueden hacer mejor para el Señor? Aleluya. Bendita gracia. Es un honor, It is an honor un placer estar celebrando a Cristo con ustedes. to celebrate here with you Reconocer que Él es digno de toda alabanza y toda adoración. and recognize that He is worthy of all praise and worship. Y por eso estamos aquí en este día. That's why we're here today, Para bendecirle, to bless Him, para cantarle, to sing unto Him, para salir ronco de este lugar. to leave without a voice from this place, Reconociendo que Él es digno de toda alabanza. recognizing that He's worthy of all praise. Yo no sé si eso te bendijo en esta noche, I don't know if that has blessed you tonight, pero cuánto han vivido esa experiencia. but how many have lived that Que ha experience? estado en el suelo, You've been on the ground, rodeado por todo, surrounded by everything, pero hay algo dentro de ti que dice: but there's something inside of you that says, bendeciré a Dios en todo tiempo. I will bless the Lord at all times. Come on, church. Su alabanza estará en continuo en mi boca. His praise shall continually be in my mouth. Amen. Agradezco a Pastor Piette I'm grateful to Pastor Piette, por la oportunidad de estar celebrando con ustedes en este día. and it is a privilege and honor to celebrate with you today. Reciben saludo de mi amada esposa Yesenia Receive greetings from my wife Jasenia y mis hijos en esta noche. and my children. Queremos entrar rápidamente en la palabra del Señor. We want to quickly go into the Word of God. Hechos capítulo 7. Acts chapter 7. Saludamos a todos los ministros que se encuentran en esta noche. We greet all the ministers that are in the house today. Un abrazo fraternal de mi persona en este día. We give you a hug and embrace. Hechos 7, Acts chapter 7, iniciando con el verso 54. going to verse 54. Cuando lo tengan me responden con un amén fuerte. When you have it, respond with a strong amen. Hechos 7:54. Acts 7, verse 54. Oyendo estas cosas se enfurecían en sus corazones y crujían los dientes contra él. When the members of the Sanhedrin heard this, they were furious and gnashed their teeth at him. Pero Esteban, lleno del Espíritu Santo, puesto los ojos en el cielo, vio la gloria de Dios y a Jesús que estaba a la diestra de Dios. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Y dijo: he aquí veo los cielos abiertos y al Hijo del Hombre que está a la diestra de Dios. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. Entonces ellos dando grandes voces se taparon los oídos y arremetieron una contra él. At this they covered their ears, and yelling at the top of their voices, they all rushed at him. Verso 58 dice: Verse 58. y echándolo fuera de la ciudad le apedrearon, y los testigos pusieron sus ropas a los pies de un joven que se llamaba Saulo. They dragged him out of the city and began to stone him. Meanwhile, the witnesses laid their coats at the feet of a young man named Saul. Por los próximos minutos For the next moments, quiero ministrar bajo el tema Restaurando el Legado. I want to minister on the theme, restoring the legacy. Pero dale una sonrisa al que está a tu lado Smile at the person next to y you dile: después de mí and say, after me, habrá influencia. there will be influence. Dígaselo a 3 personas: Say it to 3 people. después de mí After me, habrá influencia. there will be influence. Yo no sé lo que sucedió antes de mí, I don't know what happened before pero me, yo voy a asegurar: but I'm going to make sure después de mí that after me, habrá influencia. there will be influence. Levanta sus manos en señal de victoria Lift up your hands as a symbol of victory, y vamos a orar en esta noche. and let us pray. Padre, te damos gracias por tu amor, por tu favor y tu gracia, y el privilegio que nos concede de adorarte y bendecir tu nombre. Te pido, Señor, en esta noche que cada palabra que proceda de mi boca sea palabra tuya, palabra de poder y palabra de autoridad. Y te pido, Señor, que al salir de este lugar, al mirar el rostro de este pueblo, la gente dirán que ellos vieron a Dios y fueron transformados. Te pido esto en tu Hijo amado Jesús, y la casa dice amén. Así se da un aplauso fuerte al Give Señor a strong applause unto the y un Lord grito de alabanza. and a shout of victory, of Y praise. pueden tomar su lugar. You may be seated.
El doctor Dan B. Allender dijo, The Dr. Dan B. Allender said, el trabajo de la restauración the work of restoration no puede comenzar cannot begin hasta que uno se enfrente por completo al problema. until someone completely faces the problem. Lo repito, I say it again. el trabajo de la restauración The work of restoration no puede comenzar cannot begin hasta que uno mismo se enfrenta por completo al problema. until oneself will face the problem completely. Para ver una verdadera restauración, For there to be a true restoration, hay que identificar qué es lo que necesita ser restaurado. we need to identify what it is that needs to be restored. Cuando hablamos de restauración, When we speak of restoration, literalmente significa it literally means volver algo o alguien going back to something or someone a su estado previo, and bringing it to the previous state. que se considera mejor, So it's considered better, más puro more pure, y con menos daños. and with less hurt, less mistakes. Lo que sucede en el cuerpo de Cristo What happens in the body of y Christ, fuera del cuerpo, outside of the es que body, la gente no tiene la habilidad is that people do not have the ability de practicar la disciplina que se llama autoanálisis, to practice the discipline that's called auto-analysis, donde nosotros comenzamos a observar desde adentro where we begin to observe from the inside si hay algo que necesita cambiar if there's something that needs to change para influenciar nuestra sociedad. so we can influence our society. Tenemos la tendencia We have the de tendency señalar hacia afuera of signaling on the y outside decir que el problema está allá, and saying that the problem is over there. pero no tenemos la habilidad But we don't have the ability de decir, to say, quizás el problema no es algo de afuera hacia adentro, maybe the problem is not from the outside to the inside, sino que el problema es desde adentro hacia but the afuera. problem is from the inside to the outside. Es fácil señalar hacia afuera. It's easy to point something out on the El outside. gobierno está caído, The government is falling apart. la sociedad está perdida, Society is lost. el sistema religioso está corrupto, The religious system is corrupt. pero no tenemos la misma habilidad But we don't have the same de tomar ability ese dedo para señalar hacia afuera to take that finger that we point y outwards comenzar a señalar hacia and begin adentro. to point it inwards. Cuando hablamos de los problemas de vuestros hijos, When we talk about the problems of our children, los hijos culpan a los the padres, children blame the los parents. padres culpan a los The maestros, parents blame the teachers. los maestros culpan al sistema de educación, The teachers blame the educational el system. departamento de educación culpa al gobierno, The Department of Education blames the el government. gobierno culpa al pueblo. The government blames the city. Y sigue sucediendo un ciclo vicioso entre la And gente it continues to be a vicious cycle within the y people. nadie quiere tomar And responsabilidad de nobody nada. wants to take responsibility. El Señor hablando de la realidad de esta situación. The Lord speaking of the reality of the situation. Mateo capítulo 7 verso 5. Matthew 7:5 Comienza con una palabra fuerte. begins a very strong word. Él dice, hipócrita, Says, you hypocrites, saca primero la viga de tu propio ojo. first take the plank out of your own eye. Entonces verá bien para sacar la paja de tu hermano. Then you will see clearly to remove the speck from your brother's Lo eye. que yo he aprendido es What I have learned is que la viga que estamos viendo afuera that the speck that we're seeing on the es outside nuestra propia viga. is our own speck. Por eso tenga cuidado So be careful con lo que señalas, for what you're pointing out. porque quizás lo que estás señalando Because maybe what you're pointing es lo at que estás sufriendo. is what you're suffering. I need you to help me now. Hallelujah. Ayúdeme. So, criticamos So we criticize falta de carácter, the lack of character, pero quizás la falta de carácter soy yo. but maybe I'm the one with the lack of character. Criticamos We criticize falta de compromiso, the lack of commitment, pero quizás la falta de compromiso soy yo. but maybe the one who's lacking commitment is me. Criticamos We y criticize. decimos la gente no tiene dedicación, We say the people aren't pero dedicated, quizás soy yo el que no me he dedicado. but maybe I'm the one that's not dedicating Con razón myself. el Dios de los cielos With the Lord of the heavenlies. declara a través del profeta And he declares through the prophet
prophet estas palabras. these words. Si mi pueblo se humillara, If my people will humble en el cual mi themselves, nombre es invocado, and when my name is called out, entonces causará el efecto necesario then I will cause the necessary para effect provocar la influencia que necesitamos ver por to fuera. provoke the influence that we need on the Alguien debe outside. de ayudarme en este día Come on, help me tonight y declare en este día: and declare, it starts with me. comienza conmigo. Comienza conmigo. It starts with me. Comienza dentro de mí. It starts inside of me. Josué no dijo: Joshua didn't say, tú y tu casa you serviremos and al your Señor. house will serve the Lord. Josué dijo: Joshua said, yo me y mi casa and my house serviremos al will serve the Señor. Lord. Si queremos ver cambios, If we want to see va a changes, comenzar con it's nosotros. going to start with Y us. cuando el cambio comience And when con the change nosotros, begins in us, veremos la influencia. we will see influence. Dile a tu vecino: Tell your neighbor, start with you. comienza contigo. Lo que necesitamos comprender entonces, What we need to understand then que is yo no debo de gastar mi tiempo that I cannot waste my time señalando hacia afuera, pointing on the outside, sino confrontándome desde but adentro. confronting myself in my inside. Joel capítulo 2, Joel chapter 2, Joel chapter 2, el verso 25, verse 25 habla de una restauración. talks about a restoration. Y la restauración que él habla And the restoration that he talks es about una restauración de años. is a restoration of Y years. yo And I restauraré will restore los años the years que comió la arruga, that the locusts have eaten, el saltón, the great locust, el revoltón, the young locust, la langosta, the locusts and the mi gran swarms, ejército my great army que envié contra vosotros. that I sent among you. Ahora note bien Notice que el ataque that the attack era 4 insectos, was 4 different insects, pero proféticamente but prophetically eran 4 ejércitos: there were 4 armies. Babilonia, Babylon, Medios Persia, that one, Grecia, Greece, aleluya, y Roma. Rome. Entonces los 4 ejércitos So these 4 armies que van a atacar that were attacking al pueblo de Dios, the people of Dios le God, deja saber: let me know lo que tú llames that ejército, what you call an army, yo llamo insecto. I call an insect. Yo necesito que tú abraces esto. I want you to embrace Hoy this. yo vengo a decirte: I come to tell no you, importa el tamaño de tu gigante, it doesn't matter the size of your giant. delante del Rey de Reyes y Señor de Before the Señores, King of Kings and the Lord lo of que te está Lords, confrontando what you're facing es un insecto en is el an mundo espiritual. insect in the spiritual Yo realm. necesito a alguien este día Come on, someone que le tonight, diga a tu vecino: tell your neighbor, tú me vas a decir a mí you're going to tell que tú me le tienes miedo a insectos. that you're afraid of a bug. Haga lo que mi mamá hacía: Do what my mom used to busca la do. escoba Find the y broom mate esa cucaracha. and kill that cockroach. Alguien debe de gritar aleluya en este día. Hey. Y si eres bien boricua, And if you're real Puerto busca la Rican, chancleta, go get the pero que sandal sea la última vez and let it be the que last tú te time tires postrado that you're prostrated delante de insectos espirituales. before a spiritual Ponte de bug. pie en el espíritu Stand up in the y spirit grita con fuerza: and shout. aunque un ejército Even if an acampe army contra mí come against me y levantase guerra, and you rising yo up the tengo al war, Rey de Reyes y Señor de Señores. I have the No, King you of better Kings and shout a Lord little of louder in this Lords. place right now. Yay. Alguien grita en esta tarde: Shout in this son place. insectos. They're insects, they're Son bugs. insectos. They're just bugs. Son insectos. They're insects. Lo que tú tienes que comprender, What you need to cara, sí, understand que la realidad que tú estás viviendo is the reality that you're no living se compara cannot compare al tamaño del Dios que tú to sirves. the size of the God that you serve. So, en primer lugar, So in the first place, si hay algo que tenemos que restaurar, if there's something that we need to make sure of, es perspectiva espiritual. is that we need to have a spiritual perspective. Sí, necesitamos restaurar We need to restore. perspectiva espiritual. We need to restore the spiritual ¿Qué es perspective. perspectiva espiritual? What is a spiritual perspective? Reconocer el lugar de Dios Recognizing God's y place poner el enemigo en su lugar. and putting the enemy in his place.
Porque cuando tú tienes perspectiva espiritual, Because when you have a spiritual tú perspective, reconoces you que recognize Dios no está peleando con el diablo, that God is not fighting with the devil. sino que ya venció el He's diablo. already conquered the devil. Entonces eso cambia todo. So that changes everything. Que guerra espiritual Having a no visual es yo spirit orar de tal manera is not me praying in a specific que lo way que viene tras de mí that what comes after me sea destruido, will be destroyed. sino orar de tal manera But we pray in such a que way yo pueda comprender that I can que understand lo que viene tras de mí that what comes after ya me está destruido. is already destroyed. Y ese es el problema, And that's the que problem. tú estás orando You're praying para que Dios te dé la victoria, so God give you the victory, en vez de estar orando but you should be para praying entender to que ya understand Dios te dio la that you already victoria. had the victory. Ramandora Basheya Mahaya. Si hubiera una madre en este día If there was a mother here que today supiera that knew que ya Dios te dio la that victoria God already gave you the sobre victory tus hijos, over your tú no children, estuvieras pidiéndole you al wouldn't be diablo asking the para devil obtener lo que ya te to pertenece. take back what is Tú already le dirías al yours. diablo, You would tell the ese devil, hijo es mío, that child is mine, esa hija es mía, that daughter is y ya mine, tú fuiste and derrotado. you've already been defeated, devil. Alguien diga a mí conmigo perspectiva espiritual. Come on, say spiritual perspective. Hay que restaurar perspectiva We espiritual. got to restore the spiritual No vamos a perspective. tener influencia We're not going to have influence si no entendemos if we don't que understand ya somos influentes. that we are already influential. Ay, yo vengo de un trasfondo I come from a que background toda limitación en la congregación where the limitation in the era el congregation producto de una guerra espiritual. was product of a spiritual battle. La iglesia no crece, The church don't grow. es que hay principado. Oh, it's a principality. La finanza no crece, Finances aren't growing. es que hay principado. Oh, there's a principality. Es que la gente no cambia, Oh, people don't change. es que hay un Oh, principado. there's a principality. Entonces ignoramos por completo So we completely ignore quién tiene más autoridad en una ciudad. who has the authority in the city. Un profeta de Dios A prophet of God tiene más poder has more que power 300 profetas de than Baal. 300 prophets from out there. Y un joven And one young lleno person del Espíritu Santo full of the Holy Spirit que habla lengua como loco that speaks in tongues like a crazy tiene más man poder has more que power toda secta de brujería than every en witchcraft cualquier ciudad. in any city. No, porque el que está contigo Because the one who's es with el you Dios grande y is poderoso, the great and mighty que la God. tierra es el estrado de sus pies. That he has No, been this, in hay this dos o feet. tres que están asustados en este día. Come on, there's some scared people Pero mi here. pregunta para ti en este día, But my question for you ¿qué is, tiene más fuerza? what has more ¿La strength? sangre de una vaca The blood of a o cow la sangre de or the Jesucristo? blood of Jesus Christ? ¿La sangre de una gallina The blood of a o chicken la sangre de Jesucristo? or the blood of Jesus ¿La Christ? sangre de un acto de brujería The blood of o la witchcraft sangre que fue derramada en la cruz de or the Calvario? blood that was Oh, shed you on better the sing it cross? like we used to sing it. Cántalo como There's still antes. power in the blood. Todavía hay poder en la Habrá sangre. alguien que puede gritar conmigo. Can you shout with Hay me? poder There's power en la sangre in the blood de Jesucristo. of Jesus. ¿A dónde están los pentecostales en Come on, este where the día? Pentecostals Hay in this poder place? There's power en la sangre in the blood de Jesucristo. of Jesus Come on now, Christ. say it. Hay poder There is power en la sangre. in the blood. Ramando, ramamaya, Hey. sea. Esa sangre That blood cambia la sangre del adicto. changes the blood of the addict. Esa sangre That blood cambia la sangre del hechicero. changes the blood of the Esa witchcraft. sangre That blood cambia la vida de la prostituta. changes the life of a Esa prostitute. sangre That blood cambia la vida del homosexual. changes the life of Esa homosexuality. sangre That blood todavía tiene poder. still has power in this place. Don't tell me the blood got no power. No me diga que la sangre no tiene poder. Diga conmigo influencia. Say influence. Influencia. Influence. Entonces restaura So restore. tu perspectiva espiritual. Your spiritual perspective. This is the problem. Este problema. Que nosotros nos dejamos llevar We are led por
nuestra experiencia física. By our physical experiences. Entonces nuestra experiencia física So our physical experiences toma dominio take dominion de vuestra perspectiva espiritual. of our spiritual perspective. So it's not what you feel, Y no es lo que tú sientes, it's what you know. es lo que conoces. So since I don't feel like I'm in Y victory, porque no siento que estoy en victoria, so este es el problema, that's the problem. que nuestros sentidos Our feelings han tomado dominio have taken dominion de nuestra perspectiva of espiritual our spiritual perspective sin entender without mi understanding realidad terrenal. that my earthly reality No me desasocia doesn't disassociate de me mi postura espiritual from en my Cristo. spiritual posture. Y nosotros tenemos que parar And we need to stop. este espíritu de víctima, de The víctima, spirit of a victim, que todo lo que estoy viviendo that everything I'm living, es el diablo que me odia. oh, it's the devil, he hates me. En vez de decir, Instead of saying, es lo que Dios usa para it's what transformarme. God uses to transform me. Escuche. Come on, hear me. Ya yo me voy, aleluya. I'm about to leave. Escuche. Hear me well. El dilema es esta. The dilemma is this. Lo que nosotros vivimos What we live en carne y hueso, in flesh and blood, si Dios lo ha permitido, if God has allowed it, por una razón a otra, for one reason or another, produce it produces carácter, character, integridad integrity, y fe. and faith. So tiene que llegar el momento So a moment has to come donde en vez de reprenderlo, where instead of rebuking it, tengo que abrazarlo. we got to embrace it. Ignoramos por completo el apóstol Pablo We completely ignore the Apostle Paul para que la grandeza de la revelación no me sobrenaltezca. so the greatness of the revelation doesn't overtake me. Se me fue dado un aguijón There was given to me a thorn en mi carne, in my flesh, un mensajero a messenger de Satanás of the devil que me abofeteare. wants to come and smack you up. Que le rogué a Dios 3 veces. It cries out to God 3 Quítame times. esto. Take this from Y me. la respuesta fue, And the response was, bástate mi gracia. there's enough of my grace. Escuche, Hear me well. escuche. Hear me well. Pablo was so messed up Paul was tan dañado that he needed something in the flesh to keep him straight. que necesitaba algo en la carne para enderezarlo. You don't wanna- ¿Ves? Se me fueron 2 o 3 aquí. There's a 2 or 3 that kind of left the room. Él mismo lo está diciendo. He himself was saying, Yo estoy viviendo esta experiencia I'm living this experience porque soy orgulloso. because I have pride. Let's read the text. I'm almost done. Estoy en el texto. So mira lo que el verso está diciendo. The verse is saying, Yo soy tan orgulloso I am so prideful que la obra del Espíritu es that the work of the Spirit is abofetee su carne. to smack up my flesh. You've heard it, right? ¿Lo escuchaste, The verdad? Spirit will do it. El Espíritu lo hará. The Spirit will do it. El Espíritu lo hará. Well, in this text, En este it verso says dice, the devil will do it. el diablo lo hará. Me metí en problema aquí. I got a Porque el problem. mensajero Because the es messenger un mensajero was a de messenger Satanás. of the devil. It's in your Bible in Spanish and English. Why you're Está en looking la at me Biblia en like that? español y en inglés. Vete y léela. Yo no estoy diciendo nada que está en la Escritura. I'm not saying anything that's not in the Word of La God. Escritura mismo está diciendo, The Word itself says Pablo no puede mantenerse enderezado Paul cannot keep himself si straight no fuera por una obra externa if it wasn't for an external work que le sujetara su carne. that had to submit his flesh. Porque si le quito esto, Because if I remove se this, va a creer la última Coca-Cola del he's going to think desierto. he's the last Coca-Cola in the desert. So some of y'all Y algunos de are ustedes going through what you're going through están pasando por lo que están pasando because you think you're all
all that in a bag of Porque te chips. sientes que Hallelujah. eres todo y las papitas, We don't say that mami. phrase anymore, right? That's kind of old. Ese es el problema. That's the problem. Y tú le estás diciendo, And you're saying, ¿por qué, Señor? why, Y God? Dios te dice, And God tells porque you, de otra manera because another way, tú no oras. you're not going to pray. De otra manera In another way, tú no te sujetas. you're not gonna submit. De otra manera In another way, tú no te congregas. you're not gonna go De to otra church. manera In another way, tú no me das la gloria. You're not going to give me the glory. Ouch. Tú sabes lo que es un ser espiritual. You know what it is, a spiritual Decir, self, to say, tengo que reducir a un mensajero de Satanás. I need to reduce myself to a messenger of the devil To keep him straight. para enderezarlo bien. So that changes everything. Eso cambia todo. Entonces, Piette, lo que yo estoy viviendo So living what I'm living, no es que soy víctima, it's not that I'm a victim. es que no cambio. It's that I won't change. So my prayer changes. Y mi oración cambia. Mi oración cambia. My prayer changes. So ya no invierto tiempo Now I don't invest my pidiéndole time al Señor que me quite algo, asking God to remove that from me, sino que lo que me tiene encima but that what He has upon haga me, la obra que tiene que hacer. do the work that it needs to do. Oh, am I helping somebody here Estoy today? ayudando a alguien hoy. Because maybe that's the reason you're still going through it. Porque quizás es la razón porque está pasando por lo que está pasando. Porque todavía la obra de eso Because still the work of that, todavía no está transformado it hasn't transformed you yet. a la manera que tiene que ser The transformado. way that you need to be transformed. Entonces lo que yo vivo, So now what I live sea bueno, is whether it be good sea malo, or whether it be la bad, intencionalidad de Dios está trabajando. the intention of God is working. Y mientras la intencionalidad de Dios está And as trabajando, the intentions of God are working, el Dios que me dice en las aguas bautismales, the God that tells me in the baptismal he waters, aquí mi hijo amado, here is my beloved el son, cual yo tengo complacencia. the one who I am pleased with. Después me le sacan de esa agua, After removing him from the después water, de ese espectáculo de gloria, after that spectacle of y glory, después ese mismo espíritu and that same spirit que descendió, that descended ahora me dirige now leads me a un desierto to a desert para asegurar to make sure que mi identidad that my identity no está sujetada is not a submitted un ambiente de gloria, to an atmosphere of glory, sino aunque tenga hambre, but even the one that has hunger, todavía me puedo sostener y decir, I can sustain myself and mi say, identidad como hijo my identity as a no es child porque convierto piedras en pan, is not because I turn stones into sino bread, que me estoy muriendo de hambre. but because I'm dying of Yo hunger, sigo siendo hijo de Dios. and I'm still a child of God. You better tell your neighbor, Dile a tu I vecino, lost the house, perdí la casa, but I'm still a son. pero todavía soy I hijo. lost the car, Perdí el carro, but I'm still a son. pero soy hijo. Se me cerraron las puertas, The door shut, pero sigo siendo hijo. but I'm still a Bate son. esa mano arriba Yeah. y grita fuerte, Raise your hand. yo soy un hijo de And Dios. say, I'm a son of God. You better help me praise God. Yo necesito saber I need to know si hay hijos if there's sons después de una pandemia. after a pandemic, Si hay hijos if there's sons después que han perdido trabajo. after they lost their Si job, hay hijos if there's con sons puertas cerradas. with doors closed. Alguien grita en este lugar. Someone shout I'm in this still place. a son of God. Todavía soy hijo de Dios. Come on, you better worship him. I feel the Holy Vamos a adorarle que siento al Espíritu Santo. Are you listening to me? ¿Me están escuchando? Mi identidad como hijo My identity as a son no se puede sujetar cannot be subjected a una experiencia bonita. to an experience, a beautiful experience. ¿Cómo yo voy a ser influente How am I going to be influential en un mundo que sufre in a world that suffers si no sé mantener mi identidad if I don't know how to maintain my en identity? tiempos de sufrimiento? There's no suffering. So we go see people in pain, Vemos a ver las personas en dolor. and how we're going to help them ¿Y cómo los vamos a ayudar? if we can't stand firm during our pain. Si no podemos pararnos firmes en nuestro dolor. ¿Sabía usted Did you know que muchas veces lo que tú vives that many times the things that you live no es para ti, is not for you, sino por la gente but for the que people tú tienes que influenciar? that you need to be influential to?
I don't know if I'm going to finish this word, but No I sé si feel voy a God. terminar esta palabra. Sí, sí. Yo necesito una Noemí. I need a Naomi. Yo no necesito una Noemí I need a Naomi que sabe la experiencia de perder un esposo, that knows the experience of losing a husband, que sabe tener la experiencia that knows how to have the de experience tener hijos morir, of having children that died. porque habrá una Ruth Because there will be a Ruth que será that influenciada will be influential por la vida que tú has vivido, because of the life they've lived. porque encontrará Because they will find contexto. context. Ella perdió, She lost. yo perdí. I lost. Ella lloró, She cried. yo lloré. I cried. Ella sufrió, She suffered. yo sufrí. I suffered. No diferente, It's not different. igual The same. y aún más, And even more. porque yo perdí esposo, Because I lost a pero husband. no perdí hijos. But I didn't lose children. Ella perdió esposo She lost husband y ella perdió and hijos, sons. pero algo no perdió. But something she didn't No lose. perdió la fe, She didn't lose her faith. no perdió la esperanza, She didn't lose hope. no perdió la She adoración. didn't lose worship. Mantuvo su mano She arriba maintained her hands up hasta el punto que ella dijo: until the point that she yo voy a said, regresar. I'm going to come back. Si ustedes no quieren regresar, If you don't want to go back, pueden quedarse. you can stay here. Pero Ruth la vio But Ruth saw y her, fue influenciada and she was influential. y dijo: Said, yo quiero conocer al Dios I want to know the que God. aunque tú lo pierdes todo, And if you lose it tú all, todavía lo adoras. you still worship Him. Yo quiero conocer al Dios I want to know the que God aunque te quedaste huérfana, that even if you were orphaned, levantaste tu mano arriba raise your hands up y declaraste victoria. and declare Te victory. tengo noticia: I got news. tu Dios Your God será mi Dios will be my God y tu pueblo. and your people. Oh, there's somebody that's looking at you. Alguien te está Cuando mirando. viviste el divorcio When they said y divorce levantaste tu mano, and you raised your había hands, alguien que te estaba murando. someone was making Cuando fun of you. perdiste la casa When you lost the house, y levantaste la mano, you raised your hand. alguien te estaba mirando Someone was looking y at fuiste you. And you influencia. were influential. Alguien grite: Come on, después shout. de mí After me, habrá influencia. there will be influence. Después de mí After me, habrá influencia. there's influence. Después de mí After me, habrán verdaderos adoradores. they're true Habrán worshipers, verdaderos predicadores. true preachers, Habrán verdaderos cantantes. true singers. Después de mí, After me, después del Cristo after mi the Rey, Christ of my King, habrá influencia. there will be influence. You better shout in this place: Oh, grita en este lugar. influencia, Influence. influencia, Influence. influencia. Influence. My God, I feel the Holy Spirit in this place. Uramandarabashayaba. Woo! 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 Después de mí, After después de you. mí, After me. después de mí, After me. después de mí. After me. Uno que entiende One that understands que Dios está en control, that God is in control, aunque estoy llorando. even if I'm crying. Uno One que entiende that que understands sigo siendo hijo de Dios, that I'm still a son of God, aunque no tengo lo que otros tienen. even if I don't have what others have. I'm gonna end it here. Lo termino aquí. Esteban, Stephen, ¿qué tú haces delante de piedras? what are you doing before those stones? Que yo sé I know que esas piedras, that those stones, de una manera milagrosa, in a miraculous way, de una manera que yo no puedo entender, in a way that I can't understand, Dios está en el asunto. God is in the midst. Tú tienes que asegurarte. You have to be sure. Tú sabes qué tipo de hombre You know what kind of man tiene que ser Pablo has to be Paul para levantarse to raise up delante de hombres con piedras. before men with stones? Rich, Piette, yo he estado delante de gente I've been before people que se duermen that go to sleep mientras predico. Gloria a Dios. as I preach. Yo he estado delante de gente I've been before people que se van that leave mitad de mensaje. in the middle of my message. Por eso predico corto ahora. That's why I preach short now. I want them to at least get to a shouting point. Por lo menos quiero llegar al punto de grito. I do kind of start slow, right? Yo comienzo un poquito lento, But ¿verdad? it's okay. Pero está bien. Peor, he estado delante de gente Worse, I've been before people que se quedan
that they stay para criticarme afuera. to criticize me outside. Pero yo nunca he estado But I've never been delante de piedras. before stones. Who must you be inside? ¿Quién tienes que ser tú por dentro? De pararte delante de hombres con piedras. To stand before men that have stones. You ready for a secret? ¿Está listo para un secreto? Now all influence is positive. No toda influencia es positiva. I just got that right now. That was good, right? Gloria a Dios. Me gané la ofrenda ahí. Gloria a Dios. No toda influencia es buena. Not all influence is good. Si tienen piedras en sus manos, If they got stone in their hands, es porque provocaste una it's influencia. because you provoked an influence. So hate Odio is the reaction es la reacción of your influence. de tu influencia. You're so influential Eres tan que influencial te quitan tu túnica that they remove your tunic y te meten en el pozo. and they put you in the well. Pero aunque te meten en el pozo, But even though they put you in the tú eres cave, tan influente you're so influential que te meten en la casa de Potifar. that they put you in Potiphar's Pero house. aunque te acusen en la casa de Potifar, Even if they accuse tú you, eres tan you're influente so influential que te meten en la cárcel. that they put you in Y jail. cuando te ponen en la And cárcel, when they put you in tú jail, eres tan influente you're so que influential termina en el palacio. that you're in the palace. You better shout right now. Grita ahora I'm mismo. so influential Soy tan influencial that my haters que mis take odios- me los que me to odian, my me palace. odian. My haters Hey. take me to my place. My Remonta la Masaya. Alguien grite. Someone shout Influencia. influence. That was that blessed me, my God. So, Eso me you're bendijo a so mí. influential Tan influencial that you provoke hate, que provocas odio. that you provoke Provocas people with stones. personas con piedras. But you know Pero tú conoces that you're in your right place. que estás en el lugar correcto. I'm exactly Estoy exactamente where I need to be. donde tengo que estar. Pero hay piedras. But there are stones. I'm exactly Estoy exactamente where I need to be. donde tengo que estar. Tú eres tan influente You're so influential que hasta la naturaleza that even nature es afectado por ti. is affected by you. Porque los cielos se Be- abrieron. because in the heavens have seen you. Man, everything backs you up. Eres tan influente You're so influential que lluvia cae cuando había sequía. that rain falls even when there's drought. Eres tan influente You're so influential que detiene la tempestad en temporada de tormenta. that you detain the storm in Y seasons en of tu storms. intencionalidad, Your intentionality, reconociendo que tú estás donde debes de estar, recognizing that you are where you're supposed to se be, abren los cielos. opens up the heavens. Y eres tan influente And you're so influential que en la versión inglés dice that in the English version it says que Jesús that Jesus estaba de pies. was standing up After scripture says that he is seated. después que dijo que lo ha visto. Pero tú eres Estaba tan sentado. influente But you're so influential que desde el trono de la gracia that from the throne of grace hay un grito que dice: there's a cry that said, este es mío. this one's mine. Este sabe lo que tiene This one knows what he's got. y sabe lo que va a cambiar. And he knows what he's going to change. Pero la gente dice: But people say, pero el héroe se murió. oh, but the hero died. ¿Qué vale What is it worth influenciar to influence si you finish dying at the end anyway? si terminas muriendo al final como quiera? Pero lo que la gente no But entendía what people didn't es understand que mientras Esteban estaba siendo apedreado, was that even though Stephen was being stoned, había un Saulo que lo estaba mirando. there was a Saul that was watching him. Aleluya. Mientras Esteban estaba muriendo As por la causa, Stephen was dying for the cause of Christ, había un muchachito there was a man que no sabía that didn't que know esa experiencia that that le experience iba a dar vuelta en su cabeza. was going to give moves Porque in al his mind. momento,
al momento Because in the moment, era Saulo de Tarsos, he was Saul of Tarsus. pero después de su experiencia en Damasco But after his experience in iba a Damascus, ser conocido como el apóstol Pablo. he would have been known as Apostle Paul. Y cada vez And every time que quería rendirse, that he wanted to surrender, Dios le traía la memoria God would bring to memory de un Esteban from a Stephen que aguantó piedras. that held the stones. Y Dios le decía, Pablo, And God tells Paul, si Esteban pudo aguantar if piedras, Stephen could handle the tú stones, puedes aguantar lo que tú estás you viviendo. can handle what you're living. Eso es lo que va a suceder. That's what's going to happen. Va a haber una influencia There'll be an tan influence poderosa so powerful que habrá una generación that que there'll be a dirá, generation that will si say, Esteban pudo, if Stephen could handle yo it, podré también. so can I. Si él murió por la If causa, he died for the yo cause, moriré por la I causa. will die for the Y cause. será tan influente. And you'll be so influential. Esteban Stephen no escribió una carta, didn't write a letter, pero Pablo but Paul escribió 13 wrote cartas. 13 letters. Esteban Stephen no abrió una iglesia, didn't open a church, pero Pablo but Paul en Tesalónica, en Thessalonica, Filipenses, in Philippi, en Éfeso, in Ephesus, en Asia, in Asia, levantó iglesia, he opened churches, levantó pastores, he opened pastors, levantó a Timoteo. Alguien raised ayúdeme a Timothy, predicar. help me preach, Celebre, porque celebrate, esta iglesia because this church va a influenciar will influence una generación a generation que se levantará that will rise y va a up decir, and will say, la gloria the postrera former fue glory mayor que la primera. was greater than Alguien the grite, last. Yay. influencia, Say influence. influencia, Influence. influencia. Influence. Levanta su mano, levanta su mano, levanta su mano. Come on, raise your hands. Levanta su mano, levanta su mano. Come on, raise your hands up high. Levanta su mano, levanta su mano. Raise those hands. No one wants to be a bridge Nadie quiere ser un puente for the next generation. para la próxima generación. Raise your hands, raise your hands. I'm done. Vamos, levante esas manos que ya ha terminado. And maybe it's because I'm getting a little old Y quizás porque me estoy poniendo un poquito viejo. and my daughter's 21 Mi hija ya tiene 21 años. and my boys are 19 and 18. Mis hijos 19 y 18. But I don't pray about me anymore. Pero ya yo no oro por mí. I pray about them. Yo oro por ellos. I've preached enough. Yo he predicado suficiente. I've shouted enough. Yo he gritado suficiente. I'm jumping here Yo estoy saltando de and aquí. I'm having an asthma attack. Y Hallelujah. estoy teniendo un ataque de asma aquí. I'm a little old for this. Ya yo me estoy poniendo viejo. Pero quizás es porque But maybe it's because yo quiero ser una influencia. I want to be an influence. I'm done. He terminado. Por mucho tiempo For a long time, hemos dicho al Señor, we've told the Lord, ¿qué quieres que yo haga? what do you want me to do? ¿Qué haré yo What would I do en esta temporada? in this season? Sin entender que desde el cielo Without understanding that from heaven, Dios ha dicho, God has said, no es que lo que va a hacer, it's not what you're going to do, que es lo que va a dejar. it's what you're going to leave. What are you going to leave? ¿Qué vas a dejar? Oh, you're really so focused on what you're going to do Estás tan enfocado en lo que vas a hacer that you don't care a little bit about what you're going to leave. que no te importa ni un poquito de lo que vas a dejar. Abraza eso en este día. Embrace that tonight. Porque no se trata de lo que haces, Because it's not about what you do. se trata It's about en qué dejas. what you're going to leave. Que si yo parto esta tierra hoy, If I leave this earth tonight, he dejado una influencia have I left an influence que cambiará that will change la historia del futuro. the story of the future? Yo no sé de ti, I don't know about you, pero después de mí but after me, habrá influencia. there will be influence. Y esa es mi oración para ustedes. That's my prayer for you today. What are you going to leave behind ¿Qué vas a dejar atrás? that will change history Que va a forever? cambiar la historia por siempre. Con manos levantadas voy a orar. Come on, all your hands raised. I'm If going this to is your pray. word, raise your hands. Si esta es tu palabra, levanta esa mano en I'm alto. going to ask you to forgive me today. Te pido perdón en I'm esta not going to noche. do an altar call today. En esta noche no voy a hacer llamado. If this was your word, Pero si esta es tu I palabra, just want you to raise your hands where you're at. quiero que levantes esas manos en alto ahí donde estás. Exactly where you're at. Ahí exactamente donde estás.
Porque mi oración en este día, Because my prayer tonight no que Dios levante más superestrellas is not that God raise up more superstars o la próxima mega iglesia, or the next mega church. y puede ser parte de tu diseño, And maybe that is part of your design. pero mi oración But my prayer es que después de ti is that after you, dejes influencia. you leave an influence. Que donde quiera que estés, That wherever you may be, tú marques a alguien. you mark someone. Donde quiera que entres, Wherever you go, tú toques a alguien you touch someone que cambiará la historia de tu tierra. that will change the history of your life. Padre, mira toda mano levantada. Father, look at every hand raised. Mira toda vida que está aquí. Look at every soul that is here. Padre, yo te pido Lord, I ask en you el nombre de Jesús in the name of que Jesus después de ellos that after them, habrá influencia. there will be influence. Que después de ellos That after them, tú restaure you restore este legado. this legacy, Un legado de carácter. a legacy of character, Un legado de integridad. a legacy of integrity, Un legado de fe. a legacy of faith. Que no somos víctimas, We are not victims, sino hijos but we are con sons destinos and daughters with que destiny influenciaremos that will influence nuestra sociedad, our society, nuestra cultura our culture, y nuestra trascendencia. and our transcendence. Con una mano en el cielo With one hand to y heaven otra en el hombro de tu hermano, and another one in the shoulder of your brother or comienza a orar sister, por él o ella begin to pray for them y declare and declare over them influencia. influence. Padre, en el nombre de Jesús, Father, in the name of los Jesus, pastores que están aquí, the pastors in this los place, líderes que están the aquí, leaders in this los place, ministros que the están aquí, ministers in this que place, marquen el futuro, that they mark the que future, cambie la historia that they change y que history, tu nombre sea glorificado and that your name be glorified sobre toda vida, over every life, sobre todo corazón. over every heart. Declaramos We declare el poder de tu gracia the power of your grace y el poder de extendernos and the power to extend a la ourselves derecha, to the right, a la izquierda, to the left, por delante, forward, por detrás. and backwards. Declaramos We declare influencia influence sobre esta ciudad. over the city Ahora, right en now. el nombre de Jesús, In the name of Jesus, reconocemos tu lugar, we recognize your un place, trono alto y sublime, a throne that is high y and ponemos sublime, nuestros enemigos and we put our en enemies su lugar, in its place, debajo de tus pies, before under your feet. derrotado, They're broken, fuerzas. without strength, y declaramos and we que declare somos más que that we vencedores. are more than conquerors. I want the church right now Que la iglesia ahora mismo to let out a shout deja un grito of victory in this de place. victoria en este lugar. Yay. Vamos, todo lo que respire. Everything that has breath. Come on, give me a Pentecostal shout. Un grito pentecostal. Give me a Holy Ghost shout. Dame un grito del Espíritu Come on. Santo. Let the devil know Que el diablo the conozca victory, la victoria. the victory, La victoria. the victory La is victoria ours. es nuestra. Now, vamos, iglesia. Yeah. A su nombre. Hallelujah.